Байрай, мӕ хӕлар, нал ӕвӕрд судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг цӕмӕн, ме взаг цывзыйы хуызон судзаг кӕй у, нӕ фылдӕр не взаг, нӕ мадӕлон ӕвзаг цавӕрдӕр судзыны ӕууӕлтӕй кӕй фӕхайджын и, уымӕ гӕсгӕ. Абон райстон Цгъойты Хазбийы радзырдты ӕмбырдгонд, хуыйны Дӕ зӕрдӕ де вдисӕн, Цгъойты Хазби хъуыстгонд журналист, публицист у, ныр дӕр ма рӕстдзинады сыфтыл ис сӕмбӕлын йӕ публицистикӕйыл, йӕ уацтыл, фӕлӕ фыссӕджы дӕсныйад дӕр хорз зоны, фысгӕ дӕр бирӕ цыдӕртӕ ныккодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ Цгъойты Хазбийӕн йӕ чингуыты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд дзы тӕккӕ хъуыстгонддӕр ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр у Арвы дуар, уый у мифологийы библиографи афтӕ ис хонӕн, уым дамгъӕтӕм гӕсгӕ Хазби сӕмбырд кодта алыхуызон мификон персонажты, зӕдты, дауджыты ӕмӕ сын чысыл библиографион справкӕтӕ ныффыста. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы чиныг Арвы дуар у тынг цымыдисаг. Гӕнӕн ис ма фӕстӕдӕр уымӕ дӕр фӕкомкоммӕ уыдзыстӕм, уый дӕр равзардзыстӕм. Уымӕн дӕр йе взаг у тынг нуарджын, фӕлӕ уал мӕнӕ абон ӕндӕр чиныг райстам, ӕмӕ уыцы чиныгы дӕнцӕгыл иртасдзыстӕм Хазбийы ӕвзаг дӕр, стӕй нӕхицӕн исты хъӕугӕ дзырдтӕ исдзыстӕм, цӕмӕй сӕ пайда кӕнӕм нӕ ӕнӕуи ӕрвылбойнон царды. Уахъӕз комырдыгӕй расиры, машинӕйы рудзынгыл йӕхи ныццӕвы. Уахъӕз у дымгӕйы хуыз. Дымгӕ дӕр дымы, уахъӕз дӕр дымы, фӕлӕ кӕрӕдзийӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц. Уахъӕз дзырдуӕтты афтӕ фыст нӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл фӕлмӕндӕр дымгӕ. Стӕй ма уахъӕз фӕхонынц, хӕхтырдыгӕй чи дымы, ахӕм дымгӕ дӕр. Зӕгъӕм, кӕмдӕр хӕхтӕ дӕм зынынц, махмӕ хӕхтӕ алкӕцӕй дӕр зынынц, афтӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ уыцырдыгӕй радымы, уӕд уыцы дымгӕ ис схонӕн уахъӕз. Уахъӕз ма у цавӕрдӕр дуаджы ном дӕр, ӕмӕ ма мӕнӕ гыццыл раздӕр нӕ кой кодтон комкоммӕ Хазби арвы дуары тыххӕй. Уым дӕр ис, зӕгъӕм, уыйыл ссарын хайад, ӕмӕ уым уыдзӕнис уахъӕзы тыххӕй гыццыл уац, чи у уахъӕз. Уахъӕз у уддзӕфы фырт. Уддзӕф дӕр ис ныхас дӕр, бардуаг дӕр, ӕмӕ уддзӕф та амоны струя воздуха. Ома афтӕ райгуырдысты струя воздуха, стӕй уахъӕз, дымгӕ, тыхджындӕр дымгӕ. Ӕмӕ сын цавӕрдӕр истори ис, куыд дуагтӕн дӕр. Нӕ? Фӕлӕ комкоммӕ дзырдтӕ дӕр сты, мӕ уахъӕз дӕр, уддзӕф дӕр пайда дзы кӕнӕн ис хуымӕтӕг царды, зӕгъӕм, сквозняк зӕгъыны бӕсты афтӕ зӕгъӕн, тынг уддзӕф кӕны уӕртӕ уыцы рудзынгӕй, мӕ ма ӕрхгӕнӕн хъӕугӕ, гӕнӕн ис мӕ исчи фӕнизджын уа, кӕнӕ искуы ӕрдзы хъӕбысмӕ ацыдтӕ, кӕцӕйдӕр хӕр-хӕргӕнгӕ цӕугӕдон кӕлы, хӕхтырдыгӕй мӕ уыцырдыгӕй радымдта, цыма мӕнӕ цӕугӕдон, цӕугӕдонимӕ иумӕ дымы хӕхтырдыгӕй, уӕд уый та ис хонӕн уахъӕз. Ахӕм хуызты ис пайда кӕнӕн ацы хорз дзырдтӕй. Ӕмӕ цӕуылнӕ атоны, исчи йыл тӕлытӕ бакодта ӕви? Цыдӕр тонынмӕ хъавы, фӕлӕ нӕ атоны мӕ лирикон хъайтар афтӕ зӕгъы, цӕуылнӕ атоны, цымӕ, цыма исчи тӕлытӕ бакодта. Тӕлы амоны обруч. Ӕмӕ дзы ӕрмӕст уыцы обруч нӕ хонӕн, зӕгъӕм, фитнесы рӕстӕджы кӕмӕй фӕпайда кӕнынц, ныр афтӕ арӕх нал сты, фӕлӕ науӕдз ӕмӕ сты, зӕгъӕм, фитнесы нӕ уыцы тӕлытӕй цӕстыл ауайын кӕнӕн нӕй. Афтӕ дӕр сӕ хъуыдис духын, уфтӕ дӕр дыууӕ тӕлы, ӕртӕ тӕлы, фӕлӕ комкоммӕ ам дӕр дзы куыд спайда кодтой, афтӕмӕй тӕлы амоны, цыдӕр чи гӕрӕн кӕны, цыдӕр чи хъахъхъӕны, зӕгъӕм, хъӕдын боцкъатыл вӕййы ахӕм тӕлытӕ. Боцкъатӕ чи аразы, уый уыцы тылыты хъуыддаг хорз зоны. Афтӕ дӕр ма дзы фӕпайда кӕнынц. Мӕнӕ зӕгъӕм, Цӕрукъаты Алыксандрмӕ тӕлыйӕ афтӕ спайда кодтой. Арв йӕ сырх тӕлы къӕртайӕ уадзы урс доныл ӕвзист. Арв, дам, йӕ сырх тӕлы къӕртайӕ, ома ведрайӕ, уадзы ӕвзист урсдоныл, ома цӕугӕдоныл. Ома къӕртатӕ дӕр раздӕр ахӕм тӕлытӕй гӕрӕнгонд уыдысты, цӕмӕй ма фӕтасой, цӕмӕй фидар хъӕддых уой. Уымӕ гӕсгӕ ацы тӕлыйӕ ис пайда кӕнын ахӕм хуызы. Зӕгъӕм, хӕдтӕхӕг куы фембырд кӕнынц, пассажирон хӕдтӕхӕг уӕзласӕн, уӕд уал фыццаг уыцы тӕлытӕ бакӕнынц, стӕй сыл уӕлейы ныххуыйынц авиацион алюминий. Ахӕм хуыз дӕр ис тӕлыйӕ пайда кӕнынмӕ. Ацы дӕнцӕгтӕй дӕр бӕрӕг у, йӕ пайда кӕнынады уавӕр хъӕздыг кӕй у, уый. Бӕрцӕй цалдӕр бӕласы зайы рӕсуг ӕнӕном суадоны алыварс. Рӕсуг у прозрачный. Уайтагъд ӕй зӕгъдзынӕн, рӕсуг, прозрачный. Зӕгъын ма хъӕуы, ам ма прозрачныйӕн ис ирон ныхас ӕндӕр дзырд дӕр. Уый у рухсцыд. Мӕнмӕ рӕсуг хуыздӕр кӕсы прозрачный, рухсцыдӕй дӕр пайда кӕнынц, уымӕй уӕлдай ма зӕгъдзынӕн, литературӕ бирӕ чи кӕсы, уый бафиппайдзӕн, рухсцыд арӕхдӕр ӕмбӕлы. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма рухсцыд, ома дзы рухс ахызти, прозрачный. Фӕлӕ цыма рухс цӕугӕ дӕр акодта, ӕмӕ прозрачный нӕ, фӕлӕ тар мылаз у, афтӕ дӕр кӕсы адӕймагмӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ рӕсуг фылдӕр цӕуы. Рӕсуг дон, рӕсуг авг, прозрачный, просвечивающий, кӕмдӕриддӕр ахӕм терминологи бахъӕуа, уым рӕсугӕй спайда кӕнӕм, фӕлӕ мӕ хӕлар кӕд рухсдӕй спайда кӕнай, уӕддӕр нӕ фӕрӕдийдзынӕ. Дыууӕйӕ кӕцыдӕр фӕнды уӕд, ӕрмӕст прозрачный ма дзур, фӕлӕ иронау ӕй зӕгъ, мӕ уӕд уыдзӕнис тынг хорз. Ӕвӕдза, цард цӕй бырынцъаг, цъӕрӕхснаг, кӕлӕх фӕндаг у. Цъӕрӕхснаг цы у, уый ӕз нӕ базыдтон, уый дӕр у цымыдисаг дзырд, агуырдтон ӕй дзырдуӕтты, уымӕ гӕсгӕ мӕ хӕлар, кӕд дын цымыдисаг уа, уӕд ӕй дӕхӕдӕг искуы бацагур, мӕнӕн ӕй мӕ бон не сси ссарын. Мӕнӕ иннӕ дзырд та кӕлӕх у цымыдисаг. Ахӕм дзырдбаст дӕр ма ис ирон ӕвзагы кӕлӕхгалау. Цыма кӕлӕхгалау скафыди, кӕлӕхгалау ахаудта. Кӕлӕх амоны бырынцъаг, скользкий гололеды нысаниуӕджы. Зӕгъӕм, фӕндӕгтӕ сӕумӕ кӕлӕх сты, ис ӕмбарын афтӕ, ома райсомӕй фӕндӕгтыл гололед ныббадти. Ам уырыссаг ӕвзагы ис дыууӕ дзырды гололедмӕ гололедица, цӕмӕйдӕр хицӕн кӕнынц гололед цыма сыгъдӕг их у, иннӕ та цыма их мел миты фӕлтӕр ныббадти, уыдӕттӕ мах не взардзыстӕм. Мын ацы кӕлӕхӕй пайда кӕнӕм ирон ӕвзаг, уый дӕр уал нын хорз уыдзӕн, стӕй йӕ гӕнӕн ис мӕ фӕстӕдӕр равзардзыстӕм, чи дзы кӕй хонӕм гололед, кӕй гололедица, фӕлӕ ахӕм уавӕр куы уа, уӕд ацы кӕлӕхӕй ис пайда кӕнын. Кӕлӕхы галау та, ома гал, ӕвӕццӕгӕн, кӕддӕр баирвӕзти ахӕм ихмӕ, ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕмбарут, йӕ уавӕр куыд уыди, тынг худӕг уыди, тынг ӕвзӕр уыди ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы дзырдбасты баззади ирон ӕвзаджы дӕр, ома кӕлӕх галау, неуклюжий, ахӕм хуызы. Кӕлӕх та комкоммӕ ис пайда кӕнӕн куыд скользкий дӕр, афтӕ гололедица дӕр ахӕм хуызы ис пайда кӕнӕн. Кадӕнхъӕл йӕ намыс кӕд фӕкайы, уый нал фӕиртасы. Йӕ намыс фӕкайы, ацы фӕкайы цӕуы дзырд кайынӕй. Каин амоны затрагивать, наносить некоторый ущерб. Зӕгъӕм, бацӕттӕ кодтай адджын гуыл, торт, исты бӕрӕгбонмӕ, исты гуырӕнбонмӕ. Ме сывӕллӕттӕй чидӕр фӕраздӕр ӕмӕ дзы ахордта. Иуылдӕр нӕ, фӕлӕ дзы ратыдта ӕмӕ рӕсугъд нал у фынгмӕ, афтӕ фыццаг нал бахӕсдзынӕ скувынмӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд ис афтӕ зӕгъын, ацы гыццыл бандитӕй фӕкайдта, куыд ӕм баирвӕзти Хуыцауӕй зонӕг. Ахӕм хуызы ацы кайынӕй ис пайда кӕнӕн. Ома цыдӕр ӕнӕвнӕлдмӕ баирвӕзынмӕ дзы ратонын. Ахӕм хуызы дзы ис пайда кӕнын. Каин ма у ӕвналын, трогать, беспокоить, фӕлӕ фылдӕр каин мӕнӕ фыццаг нысаниуӕджы хуыздӕр фидауы. Хъуыдытӕ хылдысты сӕрымагъзы, хӕрам ихсыл ӕрбадт ӕмӕ сӕ рӕстмӕ нал ӕвзӕрста. Ацы дзырд хӕрӕмигъ ам Хазби дзы спайда кодта хицӕнӕй хӕрӕ ӕмӕ мигъ. Фӕлӕ фылдӕр литературӕйы дӕр, газетты дӕр ӕмбӕлы иумӕ хӕрӕмигъ. Фӕлӕ дзы мӕнмӕ гӕсгӕ Хазби растдӕр спайда кодта, уый тыххӕй ӕмӕ хӕрӕ хицӕн дзырд у. Хӕрӕмигъ цы амоны йӕхӕдӕг? Уый амоны бӕзджын мигъ. Мӕнӕ ӕрбадт бӕзджын мигъ, къух бакӕнӕн дзы нӕй уыцы мигъӕй, афтӕ ӕртымбыл и дӕ цуры. Ӕмӕ афтиддӕр уыцы хӕрӕ мигъы куы баззайа ацы хӕрӕ, уӕд хорз нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ хӕрӕ йӕхӕдӕг хицӕн дзырд у, ӕмӕ дзы ӕндӕр хуызты дӕр ис пайда кӕнӕн. Амоны серый, мрачный, кӕнӕ серость, миногоны хуызӕн та амоны серость, мрачность. Зӕгъӕм, театры цавӕрдӕр постановкӕ цӕуы, у трагикон арӕзт, ӕнӕхъӕн архайд дзы иу чидӕр дзы мӕлы, чидӕр дзы хъизӕмар кӕны. Мӕ театрдзау бацыди, гӕнӕн ис мӕ йӕ зӕрды уыди йӕхи аирхӕфсынмӕ, уымӕ фӕкаст мӕ раздӕр ӕмӕ загъта, ацы хӕрӕ постановкӕмӕ цӕмӕ фӕкастдӕн? Мӕ зӕрдӕ дзы суынгӕг и. Ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хуызты дӕр ис хӕрӕй пайда кӕнӕн серость, мрачность. Уынут ӕй ахӕсгӕ нысаниуӕг ацы серость мӕ мрачностӕй райдыдта ӕмӕ ахӕсгӕ нысаниуӕгӕй ӕрцыди уырдӕм мӕ мигъ хонынц хӕрӕ, ома плотный туман, тынг тар. Ахӕм хуызы ахӕсгӕ нысаниуӕджы руаджы ма дзы ис пайда кӕнӕн уӕрӕхдӕр дӕр. Номӕвӕрӕн куывды мадмӕ ӕрбахастой алыхуызон нӕмтты стыр номхыгъд. Саби райгуырди, ме уайтагъд ном нӕ ӕвӕрдтой, фӕлӕ ма мадмӕ, ӕвӕццӕгӕн, равзарыны бар радтой ме ӕрбахастой номхыгъд, нӕмтты номхыгъд. Номхыгъд цы у, список у. Ӕз ацы номхыгъд ӕз ӕфтаугӕ дӕр нӕ бакодтаин, уый тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ тынг хуымӕтӕг дзырд у. Фӕлӕ куы кастӕн, уӕд Уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕ иу 10 азы размӕ ӕз номхыгъд цы уый хӕстӕгдӕр нӕ зыдтон. Мӕ уӕд ахъуыды кодтон, гӕнӕн ис мӕ ис ахӕм адӕм, уыдон дӕр номхыгъд цы уый нӕ зонынц, мӕ сӕ бахъӕудзӕн, мӕ йӕ бахӕссон, мӕ йӕ кӕд исчи фехъуса, уӕд дзы пайда кӕндзӕн. Уый тыххӕй ма цы список, список хуымӕтӕг царды тынг арӕх ӕмбӕлы, алцӕмӕн дӕр списоктӕ кӕнӕм, зӕгъӕм, сӕумӕ дуканимӕ чи цӕуы, уый дӕр гӕнӕн ис мӕ номхыгъд раттын цы хъӕуы балхӕнын, мӕ номхыгъдмӕ гӕсгӕ февзӕры, кӕнӕ исты ӕмбырд ис хӕдзары, бирӕуӕладзыгон хӕдзары, мӕ къухфыстытӕ ӕвӕрынц, ома ацы номхыгъдтӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ куысты мидӕг, алкӕм дӕр ӕмбарынц, мӕ списоктӕй сӕ арвыстам, номхыгъд арвыстам, бирӕ хуыздӕр у, Скойты Хазби дӕр дзы пайда кӕны, стӕй рох дзырд нӕу литературӕйы, стӕй публицистикӕйы, газет, журналты тынг хорз, тынг арӕх пайда кӕнынц, нӕ зӕгъӕм, мӕ фесӕфти. Ацы дзырдӕй ӕрмӕстдӕр хъӕуы уӕрӕхдӕр пайда кӕнын. Ӕмӕ уый фӕлтӕмӕны фӕрцы дардмӕ тыргъы суыдта йӕ хъӕбулы. Цыдӕр фӕлтӕмӕн кӕны мӕ мад йӕ хъӕбулы суыдта. Фӕлтӕмӕн у отражение, отсвет. Зӕгъӕм, исчи талынджы рацыди, кӕдӕмдӕр ӕрдзы хъӕбысмӕ ацыд мӕ баззадис уым, мӕ дзы цӕугӕдонмӕ мӕй скаст, мӕ йӕ фӕлтӕмӕн бады доны сӕр отражение. Ахӕм хуызы ис ацы дзырдӕй пайда кӕнын. Стӕй ахӕсгӕ нысаниуӕджы ма арӕх афтӕ дӕр фӕдзурынц. Уӕртӕ Хазби райдыдта сӕумӕйӕ лидзын, йе нӕниздзинад фидар кӕнын, мӕ йӕ фӕдыл фӕлтӕмӕны хуызон иннӕ лӕппутӕ дӕр афтӕ райдыдтой архайын. Фӕлтӕмӕн ома отражение его действий. Ахӕсгӕ нысаниуӕджы та дзы ис афтӕ пайда кӕнын ацы фӕлтӕмӕнӕй. Кӕнӕ талынгӕй хӕдтулгӕ фӕцӕуы, мӕ йӕ рухс кӕмдӕр цыдӕр сырдтивын кӕны. Чи зоны мӕ адӕймаг у, чи зоны мӕ исты ӕндӕр машинӕйы авг у, фӕлӕ цыфӕндыйӕ дӕр уыцы фӕстӕмӕ сырдтывд у фӕлтӕмӕн. Ахӕм хуызы ис ацы дзӕбӕх дзырдӕй пайда кӕнын мӕ отсвет отражение афтӕ хон иронау. Ацы цалдӕр дӕнцӕджы дӕнцӕгыл ахицӕн сты Цгъойты Хазбийы дӕ зӕрдӕ де вдисӕнӕй ист дзырдтӕ. Ноджы ма дзы ис цымыдисагдӕр, Цгъойты Хазби уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ цӕстыты фылдӕр у публицист, иртасӕг ӕмӕ журналист. Уый тыххӕй мӕ комкоммӕ ам ацы радзырдты ӕз ӕмбӕрстон, се взаг тынг хорз кӕй у, фӕлӕ сӕ мидис гыццыл цыма Хазби фыссӕгӕй хъазгӕ кӕны, нӕ? Ома, мӕнӕ уый дӕр бавзӕрста, уый дӕр бавзӕрста, ӕмӕ фыссӕг дӕр куы уаин, мӕ гыццыл йӕ идеятӕ ахӕм сты, цыма сывӕллон мӕнӕ исты цӕмӕйдӕр хъазы. Фӕлӕ йе взаг у тынг нуарджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ Хазбийы арвы дуарӕн ӕмбал нӕй, иннӕ радзырдты ма уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм, фӕлӕ комкоммӕ дын ныууадздзыстӕм ам бӕрзӕфцӕгмӕ ӕвдисын, уым дӕ бон у равгӕнын Хазбийы сфӕлдыстад дӕр, арвы дуар дӕр мӕ сӕ бакӕсынмӕ ахӕм ног дзырдтӕй дӕ лексикон фӕхъӕздыгдӕр уа. Ууыл дын ӕз хӕрзбон зӕгъын, дзӕбӕх у мӕ хӕлар.